IFM News Police Report. Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Idol Dennis. Yes, Idol Bernard has received na. Okay, Idol Bernard, that's lying 24 oras na 48 hours nga may bilang peaceful iti province Ilocos Norte gaputa iti weekend awan dagiti ni Maldes yung untoward incident 5 reflection sa Plangay ika talagitay bisbisita iti probinsya ti Ilocos Norte. Kahit na kasawain, kahit labindas sa talna iti aglaw-law, gabo ko ito iti tuloy nga po visibility, iti kaming iti pulisya, kung rana iti piang, iti PNP Traffic Division. Naglawan, nasikod na imado, dagitay traffic signboard, nga may kapkabing tinagit ang wante pasik negosyo, iti sentro, iti nawag at ticket sa nagisdan, dagitay traffic, kamabas kasama kung rana, at ito'y nagsarno disgrasya, iti mismo, nga sangwan abay iti duwa nga department store ken mall iti surat iti nawag yung madlawan dagiti motorista nga aduunay adul ba na dagiti nakakabil nga traffic signboard no passing dagiti paggroceryaan kenda tumapay nga paggatangan iti sentro iti Lawag City ngayon at gamakit mo na naman pa lang dato'y panakaran iti kanal iti Rizal Street so iti may sakaliti mang pedagdag iti traffic during rush hour alang rush hour dikit no bumalag galas 2 kaya talaga mong rugin kibenta at iti traffic at ikura ti PNP Traffic Division masapol nga itong palang dagitay routing agaputa mandarimanda tayo iti panakayang alisto iti panakatrabaho dahil Rizal Street at ito buliklikan iti nakaro nga trafiko iti sentro iti Lawag City ng Runa kaya iti sangwan ti Kapitolyo nga dagiti ang turong iti Gilgit Bridge ket mapektaran aga po iti kinadok iti luglugan nga sombret kendrumar iti sentro iti Lawag City ilaw tawat iti PNP Traffic Division nga masabol nga usaran dala iti bypass road iti barangay Santa Maria Pila kina iti pala sa tikarian nga pagnaan iti agdapot amyanan kinabagatan tapi iti maliklikan iti mang padagdag iti traffic iti sentro iti sirat iti Lawag at damitin ng iti traffic signboard idol Bernard kasi kumain mo agdapo kayo iti Geralona Street bawal iti aglastan kana ito'y sigigat iti Kapitolyo iti along Pacroman Street gabo dito iti mang padagdag iti trafiko ang diretso na laing nga abay kaya ito'y tabakalera nag-exit nga agturong iti Rantay iti sunod iti Luwag iti matagda po iti Metro La Paz no rumuwardan iti Rantay magbalbaling iti bypass road iti Pagnanda ito maniklikan iti pan nakabit at iti traffic iti mismo sangwanan iti provincial capital kastamit dagiti agapo iti abagatan iti Karian nga agapo iti Gilbert Bridge masapol nga ag-right time dakuman kaya ito'y kalsada kaya ito'y abay iti Sugid del Tower nga exit at ito sa maniklikan iti built up iti mismo masangwanan iti provincial capital itaw dawat iti PNP Traffic Division iti panakaawat dagiti motorista agapot iti agdam mga talaga ato nagiti manariman iti panaka-rehabilitate ang kanal iti mismo nga sentro iti sulat iti Lawaga damag ka lang mani po na mismo iti PNP Traffic Division Idol Dennis Alipio Tata Aramen IFM News. IFM News. IFM.